L'Aragon contra l'Occitanie, hein. Ouais. Y a pas de pitié maintenant. Lo CD novèl de Castanha e Noèl a Passa Tres! Il faut fermer la bouche. Attention. Vu que... Un, deux, trois. Le nouveau CD de Castanha e Noèl avec Passa Tres!